Мен Болат Мұқатай, Серікжан Біләшұлына. Серікжан ел ағасы, ел бастаған, ұлтының амандығы ең бас қадам. Қызғыштай елін қорғап от аузымен, көр соқыр ұлтсыздарды жер жастаған. Еліңе ұмытылмас ұлы тұлға, болмайды еңбегіңді ұмытуға, батырым пана болып жетімдерге, мейірің жетіп жатыр жылытуға. Ақ көңіл, адал ұлсың аңқылдаған, әр сөзің жасындайын жарқылдаған. Жаралған қазақ үшін дара бозым, тарихта атың қалар алтындаған. Аттаған ел үмітін қаранарым, жіліктеп жаумен досты сараладың. Орны бар ортан қолдай ел ішінде, ала жүр қолтығыңа ағаларым. Әділдік туын ұстап асау кермен, алысып шаршадың ау қашаулармен. Ішіңнен сатқын шыққан қандай қиын, сан түрлі айып тағып атаулармен. Өрітектен алса да арыстаным, алып ұрдың аямай алысқанын. Кейбірі иттерді шаңғаптырып, қасқайып қазақ үшін қарыштадың. Жеткізген қазақ зарын жер шарына, батыр ұлға бағдәулет берші Алла. Ана мен балам мұңнан құтылса екен, Құдайдан зауал беріп көрші ауылға. Біл қазақ алтының нарқын бүгін, көтерген өз мойнына халқың жүгін. Ел жұртым елің демей атқа қоншы, тұрғанда қамал бұзар алқымдылығы.